www.iq-rap.com. احنا الابراج السوداء، اتحدنا غصبا عن الكل. احنا الاصوات العملاقة اللي تميزت من بين ال rappers. هندستنا واساليبنا، ثقتنا نفسنا، حلتنا، زودنا، خلتنا نلعب اعدائنا على كل لسان. يفكر يغزنا، يتحدى، يتعدى، يهدنا، يسبنا، يلعنا، يطلع، فخلي بالك، no way، No way, no way, no way, no way. احنا ناوي نعمل مسرحية بعنوان الموت، بطولة واوي مستر جاستن، اخراج بلاك تاورز. يعني راح تتقبل ابواب المسرح على كل الناس. راح نمثل دور الغضب، دور الرعب، دور ال goat. يعني اللي بالي خلي بالك، ترى ماكو رحمة. وارجع وعد واقول هذه الساحة مليانة بالوسخ، مليانة نماذج صفرا وخضرا، معلومات، مواهب، no مستوى، no هندسة، عايشين في عالم الفشل. اني اسحل بيهم، هم كبيرة سريعين. Our names will fly in the sky. Our fans will dance all the time. Black Towers will win every time. We are going to break the rules tonight. Our names gonna fly in the sky. Our fans will dance all the time. Black Towers will win every time. We are going to break the rules tonight. I'm here to break all the legs, show how that rap is made for us. We can beat the beats with our style and slap the faces and make you cry. Mr. Justin is here, will knock you down. The whole stage will clap for us. Black Towers our name, will raise you up. We'll take you up, we'll take you down. We'll rock the place and make you smile. It's a warning for you, don't ever try, don't ever think, don't play with us. We can break your nose anytime. We will never care about all the names. Keep watching how we shape all your heads. The stage for us, the mic calling us. No one ever can be the Black Towers team. Our names will fly in the sky. Our fans will dance all the time. Black Towers will win every time. We are going to break the rules tonight. Our names gonna fly in the sky. Our fans will dance all the time. Black Towers will win every time. We are going to break the rules tonight. انا والراب العراقي ناوي العب لعبه قتل. وانا الشخص الراد اللون وقال اني بكم مؤسس. وينهم اطفال الشهرة اللي شفته والوانهم شهد؟ وانا يدعي بالغنى وبالفن وبالاساليب. يلا غنوا لي، سمعوني كلماتكم انجازاتكم. يلا وينكم؟ اني قاعد انتظر بكل حماس. جرب تعالوا نافسني، جرب حاول تتحداني. انا اللي قاهر اعدائي في زماني وفي ايامي. انا اللي خليت العالم يندهش باسلوبي فني. انا اللي سمعوني وقيموني، قالوا لي انت صاعد. احنا ال Black Towers، الابراج المخيفة لهذا العالم. Our names gonna fly in the sky. Our fans will dance all the time. Black Towers will win every time. We are going to break the rules tonight. Our names gonna fly in the sky. Our fans will dance all the time. Black Towers will win every time. www.iq-rap.com. احنا الابراج السوداء، اتحدنا غصبا عن الكل. احنا الاصوات العملاقة اللي تميزت من بين ال rappers. هندستنا واساليبنا، ثقتنا نفسنا، حلتنا، زودنا، خلتنا نلعب اعدائنا على كل لسان. يفكر يغزنا، يتحدى، يتعدى، يهدنا، يسبنا، يلعنا، يطلع، فخلي بالك، no way. No way, no way, no way, no way. احنا ناوي نعمل مسرحية بعنوان الموت، بطولة واوي مستر جاستن، اخراج بلاك تاورز. يعني راح تتقبل ابواب المسرح على كل الناس. راح نمثل دور الغضب، دور الرعب، دور ال goat. يعني اللي بالي خلي بالك، ترى ماكو رحمه. وارجع وعد واقول هذه الساحة مليانة بالوسخ، مليانة نماذج صفرا وخضرا، معلومات، مواهب، no مستوى، no هندسه، عايشين في عالم الفشل. اني اسحل بيهم، هم كبيرة سريعين. Our names gonna fly in the sky. Our fans will dance all the time. Black Towers will win every time. We are going to break the rules tonight. Our names gonna fly in the sky. Our fans will dance all the time. Black Towers will win.